Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Чӑваш Республикинче пурнӑҫлакан вӗрентӳ аталанӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн Канаша ене кӗрекен Вӑрӑмпуҫ шкулӗнче хушма пӳлӗм хута кайрӗ. Спортзалпа ҫӗнӗ столовӑя кӗске вӑхӑтра хӑпартнӑ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Вӑрӑмпуҫ ялӗнчи шкул ҫӗнӗ те хӑтлӑ спортзалпа тата столовӑйпа пуянланчӗ. Районӑн ытти шкулӗсен ертӳҫисем капӑр ҫурта малтан тул енчен пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Строительство ӗҫӗсемпе пӗрлех тавралӑха та илемлетнӗ. Ҫӗнӗ карта тытса ҫавӑрнӑ, каяшсене тасатакан оборудование те тирпейлесе тӑпра айне хунӑ. Шкул директорӗ Лариса Александровна кӗске экскурси ирттернӗ хыҫҫӑн хӑнасем шалти капӑрлӑха та курса ҫаврӑнчӗҫ. Спорт пӳлӗмне тата пищеблока вӗр ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗ Светлана Силовна шкул ертӳҫине вӗрентекенсене тав хучӗсемпе чысларӗ. Харпӑр хӑй вӑхӑтне шеллемесӗр ӗҫленишӗн тав турӗ. Строительство ӗҫӗсене ҫу уйӑхӗнче пуҫланӑ. Вӗсене ертсе пыраканӗ Сергей Елисеев ҫӗр ӗҫҫине ҫӗнӗ хуҫине алла пачӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене туса ирттерме республика хыснинчен 26 миллион ҫурӑ, вырӑнти бюджетран вара пӗр миллион та 300 пин ытла уйӑрнӑ. Чӑнах та пирӗн паян питӗ пысӑк уяв, тӗлӗнмелле пысӑк уяв. Пӑхӑр-ха, мӗн тери хитре, чаплӑ, ӑшӑ пире спортзал туса пачӗҫ. Ҫак спортзала тума ӗнтӗ эпир май уйӑхӗнче пуҫларӑмӑр. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Пире ООО «Геолог» ҫакӑн пек хӑтлӑ ҫурт туса панишӗн. Эпир пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлерӗмӗр. Ман коллектив та чӑнах та мана манпа яланах юнашар пулчӗ. Вӗсем мана пулӑшса пычӗҫ. Нихҫан та ҫук тесе сӑмах каламан. Мӗн тумалла яланах вӗсем ӗҫлерӗҫ. Эпир строительсене те питӗ пулӑшнӑ. Хамӑр ӗҫе кӑна мар, мӗн каланӑ веҫех туса пынӑ эпир. Пристроя тума ӗнтӗ 30 миллион укҫа уйӑрнӑ пулнӑ. Пирӗн ӗнтӗ подрядчик 27 миллионпа килӗшнӗ. Эпир контрактпа ӗнтӗ хӑш вӑхӑтра пӗтермелле пулнӑ, ҫавна вӑхӑтрах пӗтертӗмӗр тесе шутлатӑп. Ҫӗнӗ ҫула эпир пӗтернӗ ҫак ӗҫе. Анчах та кӑштах ӗнтӗ уҫасси пирӗн тӑсӑлчӗ. Анчах та эпир уншӑн хумханмастпӑр. Пирӗн пурнӑҫ ӗмӗтленнӗ, ҫавна кӑна калатпӑр. Ҫӗнӗ пӳлӗмсем хута кайнипе паян шкул ӗҫченӗсемпе ачасем кӑна мар, пӗтӗм ял-йыш кӑмӑллӑ. Нумай ҫул хушши Вӑрӑмпуҫ шкулӗнче биологи, географи тата хими предмечӗсене Альбина Семенова ертсе пынӑ. Вӑл та чун-чӗререн савӑннине пӗлтерет. Ҫак шкул спортзала туншӑн эп питӗ, питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ачасем валли выляма заниматься тумашкӑн пин условисем пулман. Кивӗ шкулта тунӑ спортзал малтан, кайран клуба ҫӳреме пуҫларӑм. Йӗпе ҫанталӑкра, шӑнтнӑ вӑхӑтра тем те пулма пултарнӑ ачасем. Кӗпер урлӑ каҫмаллаччӗ. Халь, халь ҫакӑн пек питӗ чаплӑ спортзал тунӑшӑн эп чӗререн савӑнтӑм, чӗререн. Учительсем, физкультурниксем нушаланине питӗ лайӑх астӑватӑп. Ачисем урисем ипе те кӗретчӗ ҫуркунне-кӗркунне. Ҫап-ҫутӑ залра заниматься тума пуҫланӑшӑн питӗ чӗререн савӑнтӑм. Физкультура учителӗ ачасемпе пӗрремӗш ӑмӑртусем те ирттерчӗ. Халӗ вӗсем валли хывӑнса тӑхӑнмалли те, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем те пур. Ҫак шкулта эп 30 ҫул ӗҫлетӗп. Ку спортзала ӗнтӗ куҫа мӗнле кӗтнӗ пек кӗтеп, кӗтнӗ пӗр куна. 30 ҫул хушши вӑл сахал мар. Темле ҫанталӑкра та, таҫта та урамра та пулса курнӑ, пылчӑкра та, ҫил-тӑманра та. Ну, халӗ эпир питӗ савӑнатпӑр, конечно. Тавтапуҫ калас килет правительствӑна, хамӑр Канаш район администрацине те тавтапуҫ сӑмахӗ калас килет. Малалла пирӗн результатсем те тата лайӑхрах пуласса шанатпӑр. Эпир питӗ ҫак спортзалшӑн питӗ хавас. Паянхи кун тӗлне шкулта 80 ҫамрӑк вӗренет тата шкул ҫумӗнчи ача садне 36 пепке ҫӳрет. Вӗсене тутлӑ апатпа сӑйлама пӗтӗмпех пур. Повар пулса ултӑ ҫул ытла тӑрӑшакан Ирина Петрова ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе ӗҫлеме меллӗ тет. Эпир ҫак столовӑйне уҫса панӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн кунта таса, ҫутӑ, хитре, питӗ хӑтлӑ. Савӑнса ӗҫлес килет. Апат пӗҫермелли хатӗрсем пирӗн пӗтӗмпех оборудованисем пурте ҫӗнӗ. Ӗҫлес килет. Уйрӑмах пирӗн кунта плитасем килӗшеҫҫӗ. Ҫак пароварка питӗ килӗшет. Ҫак кабинетсем малтан ҫуккӑччӗ, ҫак кабинетсем те пур халь. Вӗсем те пире питӗ килӗшеҫҫӗ. Малтанхи пек мар, ҫӗнӗ оборудованисем. Питӗ савӑнатпӑр эпир уншӑн. Пӗтӗм ӗҫсене кал-кал туса ирттернинче ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Андрей Степановӑн тӳпи те пысӑк, тесе пӗлтерет шкул ертӳҫи. Вӑл тӑрӑшулӑхне пула ҫӗнӗлӗх ӗҫе те кӗчӗ. Паян культура ӗҫченӗсем, вӗрентекенсем хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе савӑнтарчӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров, Вӑрӑмпуҫ ялӗ. Кашни уйӑх пуҫламӑшӗнче район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Степанов пайсен ертӳҫисемпе тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсемпе анлӑ канашлу ирттерет. Тӗпрен илсен вӑл пӗтӗмлетӳсемпе ҫыхӑннӑ. 2019-мӗш ҫул епле иртни ҫинчен обществӑлла инфратытӑм, ял хуҫалӑхӗ, социаллӑ уйрӑм тата ытти пайсен ертӳҫисем каласа пӗлтерӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн ҫумӗ Людмила Любова пӗлтернӗ тӑрӑх, 2019-мӗш ҫул тӑнӑҫлӑ пулнӑ. Пӗр ҫын ҫине тӑватӑ ӗҫ вырӑнӗ. Унсӑр пуҫне центр йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пулӑшу парать, ӗҫпе тивӗҫтерет. За прошедший год в Центр занятости обратилось 1527 жителей района. Это на 108 человек больше, чем в 2018 году. По состоянию на 1 января 2020 года в качестве безработных состояло 78 человек. Уровень безработицы составил 0,40%. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ӗҫе кӗрекенсем ӗҫ кӗнекине электронлӑ майпа уҫма пултараҫҫӗ. Начиная с 2020 года работодатели представляют в Пенсионный фонд электронные сведения о трудовой деятельности сотрудников для хранения в информационных ресурсах Пенсионного фонда России. Сведения о трудовой деятельности предоставляются только при наличии кадровых мероприятий. Что значит кадровые мероприятия? Это прием, перевод и увольнение. Либо в случае, если работникам подано заявление о выборе формата ведения трудовой книжки. То есть вот, вот эти новшества работодатель для себя должен определить и уяснить, что самое главное то, что нужно сделать в связи с введением электронных трудовых книжек. Первое, мы с вами должны внести изменения во все внутренние локальные акты, которые у нас есть. Это может быть устав, может быть положение учреждения, может быть это должностные инструкции, должностные обязанности, функциональные обязанности специалистов, кто занимается ведением трудовых книжек. То есть дописать там ведение трудовой книжки и или ведение трудовой деятельности в электронном виде. Анлӑ канашлура гражданла оборона системин ӗҫӗ-хӗлне те пӑхса тухрӗҫ. Пурӗ Канаш районӗнче 72 пушар сиксе тухнӑ. Ҫулталӑк каялла 50 пулӑм пулнӑ. Инкек шучӗ 44% ӳснӗ. 2018-мӗшпе танлаштарсан пӗр ҫын пурнӑҫӗ ытларах татӑлнӑ. Пушарсем ытларах кил-ҫурт хуҫалӑхӗсенче тухнӑ. Шыв ҫинче те инкексем пулнӑ. Виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑва кашни канашлурах сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫапах та пушар шучӗ чакмасть. Шел пулин те, 2019-мӗш ҫулта кил-ҫуртра тухнӑ пушарта пӗр ача вилнӗ. Пурӗ Чӑваш Республикинче 77% пушар шучӗ ӳснӗ. Канаш районӗнче халӑхпа тӗл пулусем ирттереҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсене асӑрхаттарсах тӑраҫҫӗ. Ҫулӑмпа ачасен выляма юрамасть. Ҫулӑм кӑларакан хатӗр тавраша пытармалла. Олеся Григорьева, Константин Садюров, администраци. Вӗрентӳ методикине аталантарса пӗлӗве ҫӗнӗ меслетсемпе шкул ачисене вӗрентес тӗллевсене ҫулталӑк вӗрентекен ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен умне тӑратаҫ. Район шайӗнчи ярӑма 13 учитель тухнӑ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан учительсем вырӑнсенчи ярӑмсен ҫӗнтерӳҫисем. Вӗсем тӗрлӗ предмета вӗрентеҫ пулин те тӗллевӗ пӗр – ачасене тарӑн пӗлӳ парасси. Шӑхасан шкулӗнче паян 13 вӗрентекен уҫӑ урокӗсене кӑтартаҫ. Вӗсене вара ачасем тимлӗ итлӗҫ. Нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче тата 13-мӗш числисенче район шайӗнче пирӗн иртет ҫулталӑк вӗрентекен конкурс. Кӑҫал ҫак конкурса пирӗн 13 участник хутшӑнчӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ арҫынсем. Комисси членӗсем пирӗн тӑххӑрӑн. Пурӗпе вӗрентекенсем мастер-класс, методика семинарӗ, уҫӑ калаҫу тата ытти тӗрлӗ занятисем ирттермелле. Паян ӑс-тӑн паракансем курӑмлӑх хатӗрӗсене те, килте хатӗрленӗ куравӑшсене те аван усӑ кураҫ. Икӗ ярӑмра Шӑхасан шкулӗнче акӑлчан чӗлхине вӗрентекен Алина Гибаева мала тухрӗ. Шӑпах вӑл 2020 ҫулхи Чӑваш Ен вӗрентекенӗ конкурса хутшӑнӗ. Ака-суха ӗҫӗсене пуҫӑнасси нумай та юлмарӗ ҫавна кура Владимир Степанов ял хуҫалӑх ӗҫӗнче вӑй хуракансемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Района ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Марина Загребаева ҫитрӗ. Вӑл пухӑннисемпе 2020 ҫулхи патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫинчен сӑмахларӗ. В этом году приоритетами принято развитие молочного животноводства. Племенные животные субсидируются. Я говорила, что мы с второй год подряд активно высокие ставки сделали нарочито, чтобы предприятия были заинтересованы в приобретении высокопродуктивного скота. Содержание племенных животных у нас тоже субсидируется, маточное поголовье. И на 1 литр молока тоже идет субсидия. Понятно, что все это сопровождается агрострахованием, льготным кредитованием. По строительству молочных ферм. Какие новшества будут у нас в этом году? Вы слышали, следующий слайд откройте, пожалуйста. Вы слышали, что в республике разработана программа ИПСР, индивидуальная программа социально-экономического развития территории. На один из основных пунктов – это как раз развитие молочных ферм. У нас сегодня работает, очень хорошо работает федеральный механизм при строительстве больших ферм от 400 голов. Республика с этого года запускает дополнительный республиканский механизм по строительству ферм от 200 голов. То есть мы ставку требования для под региональные деньги снизили. Улшӑнусем тӗпрен илсен пӗтӗм сферӑрах пур. Патшалӑх пулӑшӑвӗ выльӑх ӗрчетекенсем те, тыр-пул ӳстерекенсем патне те ҫитӗ. Ҫуркунне аякра мар, ҫавӑнпа та паян тесен паян хатӗр пулмалла, пӗлтерет АПК организацийӗсемпе ӗҫлекен пайӑн тӗп специалист-эксперчӗ Валерий Долгов. Пурӗ Канаш районӗнче 66 пин те 918 гектар ҫинче тыр-пул акма май пур. 2020-мӗш ҫула валли районта 606 гектар ахаль выртакан ҫӗрсем юлаҫҫӗ. Кашни ҫул ҫак кӑтарту чакса пырать. План тӑрӑх, тыр-пула 18 пин те 487 гектар ҫинче акӗҫ, 56 гектар ҫӗрулми лартӗҫ. 2020-мӗш ҫулта пӗлтӗрхипе танлаштарсан 1120 гектар ытларах культурӑсем акма планланӑ. Ҫурхи ӗҫсене ирттерме хуҫалӑхсем пурӗ 112 трактор, 110 акакан тата ытти техникӑна хатӗрленӗ. Вӑрлӑха та ҫителӗклӗ туяннӑ. Ака-сухана вӑхӑтра тухса вӗҫлемелле хушса каларӗ администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов. Олеся Григорьева, Константин Садюров, Елена Бладцева, администраци. Канаш районӗнче пурӑнакансен вӑтам пурнӑҫ шайӗ ҫулсерен ӳссе пырать. 2019 ҫулта вӑл 70 ҫулпа танлашнӑ. Ҫакна тухтӑрсем черетлӗ пӗлтерӳ канашлӑвӗнче палӑртрӗҫ. Унӑн ӗҫне сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Ирина Виноградова та хутшӑнчӗ. Юлашки тапхӑрта Канаш енӗн сывлӑх сыхлав уйрӑмне пысӑк калӑпӑшлӑ пулӑшу килнӗ. Район больницин тӗрлӗ уйрӑмӗсене ҫӗнетнисӗр пуҫне хаклӑ йышши оборудовани те туяннӑ. Сергей Шерне 2019 ҫулта районта ҫӗнӗ тӑватӑ ФАП уҫӑлнине палӑртрӗ. 2020 ҫулта Асхва, Кармами, Вӑрман Енӗш ялӗсенче уҫӑлӗҫ. Чир-чӗре аталанма чаракан тӗп мерӑсенчен пӗри – профилактика. Иртнӗ ҫулталӑкра 95 процент ял ҫынни флюорографи тухнӑ. Кунта куҫса ҫӳрекен флюорографпа ӗҫлекен тухтӑрсен тӳпи те пысӑк. Тӗрлӗ ӳпке шыҫӑ чирӗпе аптӑракансен шучӗ 70 процентран 50 процента чакнӑ. В структуре смертности лиц трудоспособного возраста, как и в 2018 году, преобладает внешние причины. На втором месте болезни системы кровообращения, на третьем – болезни органов дыхания. Анализируя структуру смертности по возрасту, отмечается рост смертности населения старше трудоспособного возраста, а именно в возрастных группах 60-64 и 75 и 79. Преобладает смертность мужского населения. Иртнӗ ҫулталӑкра диспансеризаци тухакансен шучӗ те ӳснӗ. Ҫул тултарман ачасен 97 проценчӗ, аслисем вара 23 процент ытла. Тӗрӗслевсем вара онкологи чирне те тупса палӑртма пултарнӑ. Мы должны его переориентировать, нашего жителя, на здоровый образ жизни, на том, чтобы он задумался о профилактике и о диспансеризации, о тех онкологических заболеваниях, которые встречаются. Хочу огромное спасибо сказать за выявленные именно по диагностику на первой и второй стадии онкозаболеваний, потому что вы дали возможность этим пациентам жить и надеяться на адекватное продолжение жизни. Владимир Степанов калас сӑмахӗнче экономикӑна аталантарма сывлӑхлӑ ҫынсем кирлине палӑртрӗ. Район администрацийӗн тата ведомствӑн тав хучӗсене маттур ӗҫченсем тивӗҫрӗҫ. Халӑх сасӑлавӗпе килӗшӳллӗн «Народное признание» ята ача-пӑча тухтӑрӗ Людмила Алексеева, хирург Радик Салимгиреев тата медицина сестри Елена Яландаева тивӗҫ пулчӗҫ. Канашри хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Константин Садюров, Елена Владцева, Шӑхасан сали. Пӗр шухӑшлӑ пуласси ачасене тӗрӗс воспитани парасси ӗҫе вӗрентесси. Ҫак тӗллевсене тата ҫитес ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫывхарнине тӗплӗн хатӗрленессине тӗпе хурса ветерансем черетлӗ пухӑва пухӑнчӗҫ. Алӑ ӑстисем ачасем валли еплерех тӗрленчӗксем йӗркеленине пирӗн корреспондент Олеся Григорьева курса савӑнчӗ. Пухӑва ӑстаран та ӑста маттурсем пуҫтарӑннӑ. Анатолий Семенов тӑмран тата гипсран кӗлеткесем тӑвать, пахча ҫимӗҫе ӳстерсе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сортсем кӑларать. Геннадий Захаров та ӳнерҫӗ, чӑваш символӗсене тӑмран ӑсталать, сӑрласа илем кӳрет. Михаил Андреев йывӑҫ-курӑка аталантарать, кӑнтӑр енчи ҫырла ҫимӗҫе ҫитӗнтерет. Луиза Трофимова та ӗҫӗпе паллӑ, ҫыхать, илемлӗ тӗрлет. Ҫапла вара пуҫтарӑннӑ ӑстасем ачасем валли кружоксем йӗркелес ыйтӑва аталантармалла тесе сӑмахларӗҫ. Хулари музейра шкулта вӗренекенсем тӑмран, йывӑҫран, гипсран кӗлеткесем ӑсталама ҫӳреҫҫӗ. Кунта арҫын ачасем кӑна мар, хӗр пӗрчисем те килӗштерсех ал ӗҫӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Районти шкулсенче кашнинчех тенӗ пекех ҫакнашкал уроксем иртеҫҫӗ. Ачасем вӗрентекенсемпе пӗрле туслӑ конкурссенче хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Олеся Григорьева, Антоний Николаев, Елена Бладцева, Шӑхасан. Хисеплӗ телеуправҫӑсем ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.